Nervini chiude questo lungo scambio, 14º punto Chieri, 20 a 14. Ace Chieri, 20 a 15. Ancora Cus. E out. Attacco vincente della Reale Mutua, punto numero 10. Attacco vincente. Quarto punto, Chieri. D'Ambri, punto numero 8. 8. Il pallone a terra ed è il punto numero Merlini a segno, è un mani fuori sul Attacco vincente di Cekulaev. Attacco vincente Pieri e il punto. Stella Merlini a segno. Va a segno Anastasia. Laura Künzler la chiude qui, termina il quarto set 25